hotel di Pekanbaru. Nah, kali ini aku mau mukbang nasi bungkus memakan dendeng balado. Nah, aku bisa makan nggak ya satu bungkus besar ini? Karena aku nggak kayak Om Baikun. Nah, biarin aku ya, jangan sampai di skip sampai habis ya lihatin video aku ini. Apakah aku bisa makan satu bungkus ini makan ayam bumbu dari rumah makan dendeng balado di Jalan Jenderal Sudirman nomor 100 Cengkareng Tengah di depan Rumah Sakit Awal Bras. Oke. Aku sekarang mau mukbang nasi bungkus ayam bumbu. Oke. Ini ya ayamnya, ini ayamnya ya kayak sebelum makan kita baca bismillahirrahmanirrahim. Nasi bungkus makan dendeng balado. Lumayan. Oh, ternyata nggak dikasih sambal ya, cuma air doang. Ini kok kayaknya masalah kayak bungkus yang biasa kabur. Oh ya, sebelum aku makan tadi, aku udah cuci tangan duluan ya. Tadi kira nggak boleh cuci tangan. Ada sayur kolnya ya.
dia tuh masih lebih mat, jadi udah setengah makan udah makan. Aduh, ternyata ayamnya udah mau habis, nasinya juga masih ada. Wow, ternyata keras banget, tidak bisa makan. Makan kawan. Aduh, pemirsa, maaf pemirsa, ternyata aku udah habis isi bungkus. Aku tidak bisa menghabiskan isi bungkusnya. Ayamnya sudah habis. Ini tidak bisa kegigit karena keras banget. Ini juga, aduh. Oke pemirsa, akhirnya aku sudah selesai makan nasi bungkusnya dan aku tidak bisa menghabiskannya, dan ayamnya juga sudah habis. Maafkan aku pemirsa, aku tidak bisa menghabiskan nasinya dan aku benar-benar
skinnya. Oke, sampai di sini dulu video aku. Jangan lupa like dan komen ya pemirsa, dan jangan lupa juga subscribe channel aku. Terima kasih. Jumpa lagi di konten aku selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke pemirsa, kenapa saya dari tadi tunduk-tunduk gini seperti ini gitu ya kan? Karena kameramen saya tidak ada, jadi saya videonya buat video sendiri.